Utan Köpek 2 oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Play diyoruz. Ve başlıyoruz. Köpeğimize bakın, çok güzel. Gene diyelim ama bu en iyi köpek görünüyor. Ve başka yapalım. Play'a basalım. Başlıyoruz. Başlıyoruz şu an. Bakalım. Oo, köpek çıktı. Arkadaşlar çok kangal bir köpek görünüyor. Bakın bu benim işte. Bu da o. Çok büyük görünüyor arkadaşlar. Bakalım yenebilecek miyiz? Mustafa arkadaşımız yanımıza geldi. Şimdi kurt gücü yapacağız. Yaptık. Tekmeyi de koyduk. 100 canı gitti. Bize koydu, 16 canımız gitti. Ama bize yani tokat atmış. Bir tane daha koydu, 266 canımız gitti. Eyvah. Bir pençe atalım. 209 canı gitti. Bravo bize. O da attı, 39 canımız gitti. Değiştirelim. Ayak. Tekme çakalım. Çok canı gitti. Çok az canı gitti arkadaşlar. O çaktı, 298 canı gitti. Bari can alalım arkadaşlar. Evet, 165 can geldi arkadaşlar. Çok kritik bir noktadayız. Arkadaşlar ikili tekme atalım. Attık. 82. 92 canımız götürdü ve şaşırdık. 158 canımız götürdü ve bize ölüm tehlikesi yaptı. Biz de ona Oğuz yapalım. 200 canı gitti. 24 canımız götürdü. Çok az canımız kaldı. Şunu yapalım. 258 canı gitti. 112 canımız gitti bizim. Ve yapalım. Sonra ağız yapalım. Bitsin. 38. 116 kritik bir can götürdü. Yine onu yapalım. Bence gitmeyecek arkadaşlar. 306 canını götürdü arkadaşlar. Şu an biz can almak zorundayız. Arkadaşlar hangisini yapsak düşünemiyorum. Canı yapalım bari arkadaşlar. Isırdı bizi, 18 canımız gitti. Üçlü ağız mı yapsak arkadaşlar? İkili mi yoksa tekli mi ağız yapsak arkadaşlar? Bence üçlü ağız yapalım arkadaşlar. Yaptık. Çok canı götürdü. Bizim 62 canımızı götürdü öteki köpek. Biz yine kurt yapalım arkadaşlar. İkili ağız yapalım. Ve 267 can kaldı. Köpeğin çok canımızı götürdü bizim. Biz yine ama can aldık. Kurt gücü yaptık. Yine canımızı götürdü. Değiştirelim. Tekme yaptık. 171 canı kaldı. Ama can yaptı. Olamaz. Can yaptı. Biz de ağız yapalım arkadaşlar. 48 canı götürdü. 150 canımızı götürdü bizim arkadaşlar. Yine sıralım arkadaşlar. 40 canı götürdü arkadaşlar. Yine can yaptı. Biz de can yapalım arkadaşlar bari. Ya da bunu yapalım arkadaşlar. Çok güçlü görünüyor. Geldik. Yaşasın. Arkadaşlar hoşça kalın.